erega tuzopfa kuko igihe cyageze. Umunsi wanje nugera bazamanura bamanure kandi muzomanure mwamuvuga zaruga pana matiko pana nabwiye abantu ngo ntiyakagire ku murambo wanje umuntu uzovuga apana muzavuga ngo le bargafega seulement de la delas kuko nzomanukana ibyiringiro mbigeziyo n'igihe cizuka mbizukana. Ntiyakagira njewe ku murambo wanje uzoza nangwe se yariye kwande ngo yavuganye nande ntiyakagira uzonza naho yo mazima. Hari igihe umuntu azavuga ibintu ukavuga ati urahazi kubera ko yashonje kandi umuntu uri mu ntambara runaka azayumva ukuntu bakagerageza uburyo bashobora kureba ko umuntu nta muntu umeze nabi musuba bakazagenda bavuga ati siko nambaye udukweto twiza uko nta wundi muyumba abayumba Imana ibaho umugisha. Ndabakunda kubera ico kintu cyo kurebererana, ndabakunda kubera ico kintu. Nabonye mwene data waguye mu Buganda ukuntu bahise bamwubakira inzu ko ndanga kumuvuga ndagira ni data buka ico kintu ndakibakundira nza numva mbakunda kubera ico kintu. Niba abantu baza bagurirana amata bakamagenda ari abasora 8 mu kugura amata mu bikombe barakunda. Haleluya. Ibintu bimeze neza ariko abantu batagira umutima mwiza baza bumva gute. Hari ibintu nasabye nkiri umwana narasabye Imana ngo izampe inzu ibamo akavuyo. Ico naragisabye Imana. Ica kabiri narasabye Imana ngo izampe benshi abana benshi haracaburaho. Ica gatatu narasabye Imana narabwiye Imana ngo izampe urugo rubohotse. Ndabivuga gutyo ariko muzumve. Icampisi ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. Icampisi reka mbanze ndangize urahita ukomeza. Impamvu nabisabye nukubera ko nza numva umutima wanje urangaye. Nogira urugo ruboshe zongoro. Mbwira Imana ngo uzampe urugo rurangaye. Ndashima Imana ko yangiriye neza ikampa urugo rw'isi. Ukuntu abantu bazavuga ngo ese baba baguze ibyo bavuga. Mana ya Isiraheli we minsi nasenze yo kwiyiriza ubusa nkubwira ngo uzampe urugo rwiza. Gushimye ko wampaye urugo rw'isi. Kubera iki? Nta kintu kiza kiba ciza kiyo waje mwivuga butuma udafite icifuzo. Haleluya. Wenda iyo nza kuba nazanye ibindi vyifuzo ibyo nyine mvuze hari ukuntu wenda nari kuba mpanumva bitabi ariko mu bantu bamerewe neza. Haleluya. Imana ishimwe ko yaduhaye kuba mu rugo rw'abakozi b'Imana. Nico nari nshatse kuvuga. Haba umuryango nashatsemo bose nabashumba. Abuzukuru hafi ya bose bagiye kuba abashumba. Abana babo bose nabatarana. Abagore babo bose nabayumbi. Nta kibazo tugira. Ariko Imana yagize neza. Mbega amahoro yakuzurisi. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Ayiwe umwami Yesu ategetse. Ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. Mbega amahoro yakuzura isi. Umwami
mu masezerano Imana yampaye bwa mbere bampanurira mu buzima bwanje, Imana yambwiye ibintu bitatu. Imana yarambwiye ngo ikintu ca mbere uzashaka mu rugo rw'abakozi b'Imana, icya kabiri uzabyara abana benshi, icya gatatu uzogenda mu isi kubera ivugabutumwa. Imana ishimwe ko turi kumwe n'umuvandimwe hano uzi wacu cyane. Nyanku nakubonye mama. Ico gihe Imana yabivugaga twari ahantu habi. Hari ukuntu Imana izi guhanurira ikintu ukaza uvuga ngo ese ki yabuze nk'ikivuga niko umuntu yovuga. Ariko ndashima Imana. Tuvuge ngo amen. Amen. Ndashima Imana. Shimye Imana ko Imana yagize neza ikanshira mu muhamagaro wivuga butumwa. Mu gitondo nabwiye abantu ndavuga ngo si ubwiza, si ukumenya kuvuga, si ugukomoka ahantu heza. Wenda iyo mvuga ahantu heza wenda abantu bari kuvuga ati gute. Ndashima Imana yakoze ibintu yari yaravuze. Iyo Imana ivuze ikintu niyo mpamvu ugomba kugiha agaciro gakomeye. Kindi cya kabiri ugakunda abantu muri kumwe kugira ngo umuhamagaro utazagira inkomyi. Imana yari yarambwiye ngo uzige kubana n'urugo rwa sobukwe ngo kuko ruzagufasha kurera, ngo uzajya ugenda basigarana abana. Ni Imana yari yarabivuze. Ntarabyaraga ari mzaye umwana umwe, barambwira ngo uzige kubana no kwa sobukwe neza bazogufasha kurera. Imana ishimwe ko abana nzasiga ntarumva mfite habe. Kuramya kunezeza Imana, kuramya kuvuye ku mutima wuzuye Imana bitanga impinduka. Haleluya. Amen. Bitanga impinduka. Ibintu by'amagambo n'ibintu byo kwiyemera n'ibintu byo kuvuga ibitari byo. Imana ishimwe ko kamera zahabaye kugira ngo nibayicomeka abaturanyi baze kuvuga ngo wari kubesha. Sibyo? Kamera zaraje kuko ndabivuga mu kanya baraza kukamfatira bakanyohereza. Imana ishimwe ko yanyorohereje ikampa barezi. Imana ndayishimye. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe ko ntigeze nduha kubera abantu. Imana yankijije umuruho kubera abantu yemwe. Wari wabona umuntu kubyara indahekana ariko ntamenye ko yabyaye indahekana. Uko usinze amenya ko nabyaye indahekana kandi zarakuze. Umuto ufite imyaka 8. So nababwiye ko wambere arangiza secondaire umwaka uza. Sinzi uko zakuze, sinzi uko byagenze. Naherutse igitaramo gusa mbona abantu twese ko turambara ko turakubita style tusohoka mu nzu. Ibarindwi. Bivugiye iki kugira ngo ntaza kubyibagirwa? Tugiye kuvuga kuramya ariko gukora Imana ku mutima kugahindura isi kugatuma abantu bahinduka. Apana kubesha abantu. Tuzove mu kubesha abantu. Tuze dukora ibintu bitoya ariko bifite impinduka nini. Bega mahoro yakuzuriye isi umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Bega mahoro yakuzuriye isi. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Umwami Yesu ategetse. Turabashimiye iminsi twabanye namwe. Imana ibaha umugisha. Adonai mwagize neza kudutumira, mwabaye inshuti. Itorero rya Gerizo Imana ibaha umugisha. Inshuti zose Imana ibaha umugisha. Use mvuge ngo kanaka nsigende, mwagize neza. Nakomeje kureba abantu bataramye aha ngaha numva birandenze. Mwagize neza, ndabizi ko ari urukundo rwatumye twese duhura. Imana ibagirire neza. Mbaba kurazi Kigali uzocumbike mwacu, nubikunda iminsi yose uzoba Kigali uze tuguha icumbi.
uzutarama gusa uririmbe duhutumye ariko kugira umwana w'umusore uzi kuririmba sindabona ibintu byotuma umuntu uzoze papa nushaka niba ufite iminsi mike ariko uzoze mu wanje rasi tugucumbire azati Imana iguha umugisha. Tugiye kwinjira mu ijambo ryo kuramya Imana ariko turi ku musozo ni ugusezerana. Ibi byishimo ko murabona umuntu yahera ni ugusezerana. Haleluya. Ngoma za kabiri bice 20 ku murongo wa 21 turaza kugeza kwa na kabiri. Nuko amaze kujya inama n'abantu ashiraho abo kuririmbura Uwiteka bagahimbariza ubwiza bwo gukiranuka kwe, barangaje imbere y'ingabo bavuga bati nimuhimbaze Uwiteka kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Amen. Umuntu wihuse nansomere byakozwe n'intumwa byanditswe na Luka 16:24 mumfashe gusoma rwose. Yego. Haleluya. Ngiye gukora mbese ngiye gukora nka resume kugira ngo bifashe abantu batari bahari. Ndagerageza umwuka mfashe kugira ngo n'abantu bataje bamenye basaho twahereye. Aya ni amakuru y'umwami Yehoshafati wari utewe n'abami Abamoni n'Abamowabu n'Abamewunimu. Bari bamuteye ngo hanyuma abantu baraza baramubwira ngo ingabo ziturutse Seyiri zaguteye. Ngo Yehoshafati ngo afatwa n'ubwoba. Amaze gufatwa n'ubwoba, nkunda Bibiliya ijambo ry'Imana tiriza rigira ukuntu rihisha ibintu. Iyo ikintu cyabaye uko cyabaye niko bakivuga. Umwami kuri yawe yari yagize ubwoba uko nyine yagize ubwoba. Ngo amaze gutinya kubera izo ngabo zari zimuteye, ikintu yakoze ngo ahita ngo yihata, tuvuge ngo amen, ngo gushaka Uwiteka. Buriya kwihatamo ikintu ni ikintu wumva kitari gushoboka. Iyo ufite ubwoba gushaka ikintu buriya biragoye. Uzarebe iyo bakubwiye ngo bakakubwira nk'inkuru iwacu haje abantu bamwe bari mu kubesha abantu, hari uwo ngo baherutse kuko kubesha ngo umwana wakoze accident, ngo none tworeza ifaranga vuba bigende gucya na gucya. Muri make ari ukuntu bazakubwira nk'icyo kintu n'ukuri nturu utekereza ukazawohereza ifaranga zose ukavuga ngo hari izindi zigura. Bama bamenye amazina y'umwana, bamenya aho yiga, bavuga ko bamusanze ku muhanda. Kurumva nino barahari abantu bagize imitwe minini ya Satani. Iyo nkuru baramutse bayikubwiye ndabizi ko uri umubyeyi wese yeme gutekereza byokugora. Hari n'igihe ugenda utambaye amasogesi. Yehoshafati kubera ubwoba gusa ngo arabyihata byishakamo, yihata gushaka Imana, ngo ategeka Abayuda bose ko bagomba kwiyiriza ubusa. Tuvuge ngo amen. Abantu bose, abagore n'abana n'abato, apana kuryo abantu ngo bafunze ngo hasigara abangaba. Abantu bose barafunze ngo bashaka Imana, batakambira Uwiteka. Yavuze amagambo yantangaje, avuga ubunini bw'Imana.
ejo mwene data yarabivuze mushumba aravuga ngo tuza turamya Imana ngo kubera kubicira ico, kubera ubwiza bwayo, kubera ko nini ngari. Haleluya. Aravuga ngo mwumva amagambo yavuze. Yaravuze ngo si wowe Mana yo mu ijuru. Haleluya. Ayibwira ubunini bwayo, ayibwira uburyo ingana, ayibwira ukuntu izitegeka amami yose. Arasenga aravuga ati Uwiteka Mana ya basogokuruza bacu, ese si wowe Mana yo mu ijuru kandi si wowe utegeka abana? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma nta wagutanga imbere. Mana ishimwe. Avuga ubunini bw'Imana, baza kwibutsa Imana. Aravuga ngo nubwo njega ndi umuntu nagize ubwoba, ariko ukuntu nkuzi, uri Imana ifite amaboko manini, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ububasha. Buriya niba hari ikintu kiza gituma Imana itekereza kutugirira neza, nuko tuba twayemeye. Haleluya. Nuko tuba twayizeye uko ingana. Imana ni nini, Imana ni ndende, Imana ifite amaboko. Haleluya. Arangije ngo aravuga ngo si we watubwiye igihe Abanyesirayeli bavaga muri Egiputa ukababwira ngo ntibice buriya bwoko, tugerageza guca ku ruhande kugira ngo tutabica kubera kukumvira. None dore ibyo batwituye, dore uko batugiriye, kandi waratubujije kubarimbura. None Mana ni nkaho ari kuvuga ati ca urubanza garutabera, ni wowe uzuca imanza. Haleluya. Hanyuma ijambo ry'Imana ryahise rivuga ngo Imana ihita ihagurutsa umuntu uri mu mwuka w'Imana witwa Yahaziyeli mwene Zekariya. Haleluya. Ngo aravuga ngo nimwumve yemwe Bayuda mwese, namwe baturage b'i Yerusalemu, namwe mwami Yehoshafati, ngo uku niko Uwiteka avuze, ngo witinye kandi we gukuga umutima n'izo ngabo nyinshi. Ariko Imana izivuga neza yemwe. Tekereza ari amami yose yakwatatse, Imana ikakubwira ngo witinye. Haleluya. Imana yacu buri munsi buri saa ihora itubwira ijambo ngo witinye. Nunyura mu mazi tazagutembana, nuca mu muriro, nujya ibikwica, nukandagira inzoka na skoropiyo. Ubwo bubasha twarabuhawe, ubwo butware twahawe ubutware bwo gukandagira inzoka na skoropiyo, twarabuhawe. Umunsi Kristo Yesu yaravuze ngo yahawe ubutware, ndetse natwe arabudusingiza aravuga ngo mugende mu mahanga mubwire abantu ubutumwa bwiza, bizera mu bubatize mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, ngo kandi mbahaye ubutware ngo muzanywe ibibica. Tugaruke kuri ako kavezi, muzanywe ibibica ntaco bizabatwara. Muryizeye ko ari ijambo ry'Imana? Arababwira ikindi aravuga ngo uwo rugamba si urwanyu ngo ahubwo ni urw'Imana. Tuvuge ngo amen. Si urwanyu. Imana ishimwe ko iyo iza kuturekera ingamba zibaho tuba twarapfuye. Muri mvye yaravuze ngo izi ntambara tugwana ngo bakundwa b'Umwami Yesu, ngo ni ngombwa kuba dushoreye imizi muri Kristo. Nukuvuga ngo utari muri Kristo Yesu urugamba ruzari umukomerana. Ariko turashima Kristo kubera imbaraga yazukanye akaduha ubwo butware, ubu nta bubasha bigifite. Muri mvye yarenze ngo za mbaraga zose zandwanyaga, ngo Yasiri batigorigota, ngo ndetse n'ibisigisi byazo, ngo ubu nta bubasha. Impamvu kikwereka ko nta bubasha, tubukiriho simba nkiriho, ariko kubera ko nta bubasha njenza mbabwira ngo njewe nafashe umuroza. Pana bira bazavuga by'amakuru ngo yaraje mu mwuka ngo yinjira mu nzu, naramufashe guki. Tucuranga ubwo mvuze umuroza. Muze mucuranga iyo tuvuze Imana. Abantu bazama ngwingwa hongo yavuge. No kubivuga mba mbona ari uguta umutwe, ari uguta nk'umwana. Tuvuga abarozi bamarike. Ikimenyimenyi yapfuye mbere yanje ndacana. Kandi gasa amakuru sindi kubeshaga mbivugiye kuri kamera, abavyeyi banje bari kubyumva, abavandimwe bari kubyumva.
kuko byabayeho biragaragara. Saa 8 z'ijoro urumva ntaramubonye aramubonye bana ngo nyine ngo yaje ngo akapusi ngo se kigihunyira kiri mu gutambuka ngo niki kandi nza ntekereza ko Imana yabikoze kugira ngo izankomeze. Namubonye nkiri muto cyane, data arambwira ngo ibintu ubonye ntukabivuge kuko nahise mubwira ngo mbonye kanaka, yamambwira ngo mwana we iryo jambo rikazasohoka mu muryango. Nari mfite imyaka 10 kugeza n'ubu sindamuvuga, yapfuye ntanamuvuze, naruhuke. None wewe gusa ngo agapusi ngo ndi mukubona kicisha, ngo ndi mukubona ko ari kanaka reka ntawe wabonye ntawe. Kandi abantu baba bazi ko tubavugira, nta n'umunsi n'umwe nteze kubavugira, ariko nta munsi n'umwe wo guta umwanya tubavuga kugira ngo batazaza bumva ko nabo bafashe ikirere cyo kuvugwa. Havugwa Imana kuko niyo ikomeye, niyo yimura abatware ikimika abandi, izijana ikuzimu igakurayo, izina ryayo rihimbazwa. Muze mureka kuvuga ibibi yera, suko umuntu azagira. Hari inzu uzamwinjira mukamusanga baza bagambana gusa, ariko iyo nzu ifite umwijima, muzorwara muhura n'ibintu. Muze muramye Imana muvuge ngo Mungu wetu wa ajabu, urebe uko yakuremye ajabu, reba uko tubayeho ajabu, reba uko tugenda ajabu. Mureke kuvuga ibi bintu mukaza munabigaburira abana. Muze mugaburira abana ubuzima, inyonko iva mu Mana. Banezerewe tugirira data gutya. Haleluya. Nubwo amakuru yakuzanira inkuru ngo urapfuye, ariko uzuvuga ngo mfite Imana. Wihate gushaka Imana, wihate kwegera Imana. Imana niyo buhungiro bwacu, n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuru. Nzajya niyambaza Uwiteka nkiriho. Kandi murumvise uko nukuri. Hari ukuntu umwuka azambwira ngo abantu barumvise, ukuntu umuntu azavuga inyigisho abantu bagasigara bayivugaho. Ndababwiye ngo muvuge Imana, muvuge Imana, muganiriza abana imbaraga z'Imana. Mureke kubaganiza imbaraga z'ibicupuri byashize imbaraga. Erega tuzopfa kuko igihe cyageze. Umunsi wanje nugera bazamanura bamanure, kandi muzomanure mwamuvuga zaruga pana matiko pana pa. Nabwiye abantu ngo ntiyakagire ku murambo wanje umuntu uzovuga apana. Muzavuga ngo le barga fega seleman de la delas, uko nzomanukana ibyiringiro mbigeziyo n'igihe kizuka mbizukana. Tiyakagira njewe ku murambo wanje uzoza nangwe se yariye kwande ngo yavuganye nande, tiyakagira uzonza naho yamazima. Amen. Timukumva harabaye akavuyo n'ugiye gupfa. Ese muzi impamvu ndi mukugaruka kuri izi nyigisho? Nuko zatumye tutakiramya Imana mu kuri no mu mwuka. Twuzuye ububi gusa tutazi iyo twabutoye. Umuntu akaguha igifotokopi nawe ukakijana, undi akaguhereza igicupuri nawe. Abantu bakasanga isi yabaye umwijima, abaramyi b'ukuri bakabura kubera gucumbikira ibicupuri bya Satani. Mwacumbikiye imbaraga z'Imana. Uzoza urware nk'umukristo, upfe nk'umukristo, uzusiga uvuze iki? Urupfu bazaruvuga, urupfu nyine ruzaruza abantu bagapfa. Yesu nzi kufita amagari ibihumbi, harimo n'iryo wangene icyo wabitiye kugira ngo sagere. haba ibitoro, haba uburozi, haba amibe, haba ikizokwica nico Kristo yahisemo. Nico kizokwica kubwije ukuri. Niryo gari Imana yabonye. Mugira amahoro, basigaye amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Mutuze, imitima ituze. Uzurwara uje kwa muganga, nibzanga utumira abasenga baze basenge, ukire cyangwa upfe. Kuko isi yose Yesu ntiyasize yikijije. Muzamwumva abantu bazavuga Yesu yakijije, isi yose yarayikijije. None se bizahanga Imana ititwa Imana? Tuzopfa tuvuga ko ari Imana.
kandi yo gukiza kimwe nuko itagukiza byose bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ariko ngeze kure ye mvuze ibitari ngombwa ko ndavuga Imana yuko ari inyembaraga ndahagarutse kandi ndi mukumva ndi gukoropa sawa abantu baryame biziguye kuko Uwiteka ari bubaha amahoro. Dawidi yamavuga ngo nzaza ndyamane Imana yampaye ibitotsi ako nzasinzira kare nabwiye bene data ngo mutazaza mungaburira kare babasha muhebe nzoza ndyama kare papa ntubizi nza nama mpunyiza gusa nzamba no gukaraba nzanga mumbabarira munkarabye vuba kuko ni mutinda nagiye nza ndyama ariko bazambwira iwacu ngo imvura yaguye ryari jewe sinza numva imvura kandi kuva nkibyara nageza mzara umwana kubera ibitotsi akabigenza mubura ku gitanda umwana ari kamasanga namuhirise supanete niyo yamufatiye ndashashe ako mbaganirije neza yene ndashaje imyaka mfite none nubwo nosinzira ni mukecuru ariko natangiye gusinzira mu rugo bageze bambwira kubera ukuntu nagiraga amahoro je bijya by'abana uzusanga abana ngo bafite mitabu nibikirika da usinzira kare Imana ishimwe ko sazanye ibitotsi muzamurara mwikanga ibiki mubahe ugoswe n'ingabo nyinshi utazi hari amagare n'amafarashi umure urabonye naragutoranije nagupfiriye nagukuye kure uri mbone ijisho ryaje uruwa mu rubyaro rwa Dawidi sinzakureka sinzakuheba ahubwo nakuremanye umugambi data udufiteho imigambi yo tureka gutewe ayiwe data we yo kureka gutewe ayo mama guteye yo kureka gute agufiteho imigambi afite kukugeza hariya yavuze Imana ntizibesha ntigira mushana abantu bobesha ariko Imana izivuga ngo yego oya mu kanwa k'Imana ntihabamo oya yego iyo ivuze ngo bizogenda gutya habe n'ubwo isi yotokombera ikazisa umutuku Imana iyo yavuze bizabiba naje kubarema yeme izo ngabo zose zibatatse dufite Imana amen dufite Imana amen umvugire ngo Imana itari bayani Imana itari tako amen Imana isivuga bikaba Imana yategeka bigakora Imana mumvugire ngo Imana we Imana haleluya Imana irababwira ngo mureke gutinya we urugamba narufashe Imana nikubwira ko yafashe ibyawe uzotuza uzoruhuke uzomererwe neza uzoseke kuko Imana ibaho Imana nikubwira ngo muri iyi nzara nzobana nawe nukuri izogutungisha dodo abana babyibuye kuruta baza barya inyama n'amafi niba ari Imana yabivuze ariko none azavangwa abana bagira ubwenge ngo nabariye amafi birashoboka ariko Imana we ariko Imana yaduhaye ubwenge tuba turya intoryi aiwe na wenye yuhai wanamuchezea umunsi mwari mwumvishe mbaho ubuhamya umunsi ndabaho ubuhamya ko ndabasezeraga muzoza mu mvumbu nza nibuka Imana yankuye mu byuma 5 sare dope 5
buri mwaka bagapasura inshurizi warangiza Imana ishira yihamira avuga ngo mu buzima bwawe tuzigera uribwa n'umugongo muzamubona ukuntu nzangwe twoguruka namwe amasaha 10 agashira uzi impamvu ntawugwaye nuko yabivuze ntago umuntu azagwara umugongo ngo kubera yabyaye kubera yabazwe ketse Imana itarabivuze tawe gangira dore tawe ngira wiyuzaye abana benshi nguzu kecura ko murabona nkecuye sinkecuye kandi ninkecura n'imyaka ariko kubyara nta uzu kecura ibyo bababwiye n'ibicupuri bya satani ibyo bazababesha ngo kubyara bene benshi ngo bazaba imbobo nta mwana uzuba imbobo w'umukiranutsi ketse Imana atari data ibyo bintu bababesha ibyo bintu barababesha ngo mzareba wewe wobashobora turashima Imana ko yatureze turahariga turahari Imana yaratureze Imana tutuzi Imana ishimwe ko nagusanza uratuzi Imana yaratureze turakura turabona ko nabaye umuntu mukuru narakuze muzitura umugambi w'Imana muzitura muze mugendera mu Mana ntibukaze mugendera mu byisi oh haleluya hanyuma twavuze ko kuramya ari ugutamba ibitambo twavuze igitambo cyo kumvira Imana Yehoshafati yumviye Imana yumva ko Imana yamubwiye ko izagwana urugamba tuvuga ko habonetse gutamba igitambo c'imibiri yabo kuba baritanze bagakora ivy'Imana yavuze bakareba Imana bagatekereza Imana simbuvuga kubera ko twarabivuze kenshi hanyuma ejo bundi kwa gatanu twavuze kuramya Imana ko mu mutima ko mu bikorwa ko mu magambo siko twavuze haleluya twavuze urugero rw'intumwa zabaga hamwe zihuje umutima ngo zigahora zija mu rusengero n'umutima uhuye ngo bagasangira ibyabo ngo bakamanyagura imitsima cyangwa imigati cyangwa igaburo nushaka ufate gutyo ngo bakasangira ngo kandi nta mukene wabagamo ntawe ubageza biyaranja ku buryo bareba umuntu ukenya ngo bakareba ukuntu bamwaranje kugira ngo kuramya kwabo kutagira kantu ntakubita gutyo umuntu akavuga ati muri amurahasi hari igihe umuntu azavuga ibintu ukavuga ati urahasi kubera ko yashonje kandi umuntu uri mu ntambara runaka azayumva ukuntu bakagerageza uburyo bashobora kureba ko umuntu nta muntu umeze nabi musuba bakazagenda bavuga ati siko nambaye udukweto twiza uko nta wundi muyumba abayumba Imana ibaho umugisha ndabakunda kubera ico kintu cyo kurebererana ndabakunda kubera ico kintu nabonye mwene data waguye mu Buganda ukuntu bahise bamwubakira inzu ko ndanga kumuvuga ndagira ni data buka ico kintu ndakibakundira nza numva mbakunda kubera ico kintu niba abantu baza bagurirana amata bakamagenda ari abasora 8 mu kugura amata mu bikombe barakunda ico kintu ndakibakundira kiriya kintu kigira ubumwe mwene se yavuga ngo agiye gukora ubukwe bose ejo bambarashe kunsura amavuga ngo mwene data garagwaye ngo baye ntibigishobotse ko ngo turatabaye ngwe no gusuhuza bama bambira ngo batabaye se na ambulance ariko kubera imbaraga sumu ndabakunda kuri akaranyisha ngo ko turatabara ngababwira se ndari kwa muganga mureka amasengesho gani yari bukore n'imiti bigahura ngo yaje ngo ntibyoshoboka ngo hantari ngo muri bomboni ngo urasaba ko natwe tuhagira tukareba ngo turatabaye mwaratabaye koko ntiyabaye hose aho uzi impamvu Imana ntiyoreka gukora iyo abantu bakundanye haleluya
iyo abantu bibwira kumwe bagakorera kumwe bakaja mu muji umwe, niyo mpamvu yabasabye irababwira, Imana yarabwiye gusa ngo mwireme inteko. Haleluya. mube hamwe itorero abayumbe, ikanisa ritagira ubumwe rizarimera nka kurya, akozarimera kana. Uzi umwe ahagaze ngo kugira ngo tuza tumwumva, yeme ndimukakora ico kintu, jewe niba ari ikintu kiza gituma nkorogana n'abantu nico kintu, ngo kuri yavuga ngo tuza tumwumva, yewe ukugize gute? None se ko mwese mumuteye umugongo arafatwa nande, arakomera guterega umuntu akomezwa n'abantu. None kunere kuza nkabwiriza intebe uko impamvu mpangira morale ko ndakubitara nabona nagira gute kama numva morale nkavuga uko yonza mwarantumiye ngasanga n'intebe gusa nari guhumika. Umuntu ashigikirwa n'abandi. Haleluya. Ngo babaga hamwe bagahuza umutima, bagahora baje mu rusengero n'imitima ihuye, bagasangira ibyabo ngo kugeza igihe Barnaba bazanye amasambu bayashira intumwa. Umuntu akamagenda akamagurisha isambu ati ngaho gantumwa we murebe ukuntu mwaranje abantu. Mugurisha amasambu mu izina rya Yesu, muzanira abashumba. Iyo tuvuze ikica isamba abantu bose bazana bakonje, ariko Imana yageze mu maguru n'amaboko, yageze mu kuramya no kuririmba isiga kurambura. Umuntu azakora kugutanga abantu bose imbe ikaniba. Umuntu akama yikuje ngo se kuri akaravuga izo akubukire. Bambambu buri bigoye ko abakire bazaja mu ijuru. Biragoye niko Yesu yavuze. Ngo biragoye ko abakire, sinawe avuze wa musore kugenda akagurisha ibintu ngo yamahonga mu maso. Kandi niwe waje kumubwira ngo se ngirente kugira ngo mbone ubwo ngirente. Yesu aramuga ngo genda ugurisha ibyo ufite byose ubifashisha abakene. Ngo yamahonga mu maso kuko yari afite ubukire bwinshi. Yesu yamabwira sinabwiye ko ibyo bakire bitorosha. Bicorosha ari uko ingamiya yoca mu izuru ry'urushinge yari amarembo mato ya Yerusalemu. Biragoye ko kujya bageza baza bayahekesheje imitwaro. Akavuga ngo icoroshe no kwingamiya yonyura muri ka karembo gato muzamusigaza kugira ngo abakire bazinjire. Abakire zabo ntizorosha. Ariko harabazaje ariko bakire kubera gukunda ifaranga. Uziko n'imisi yo gusenga bo byaranze ngo turi busy ese yo busy ndimozaza mugira iminsi nk'iya nk'ibiri iyo busy biti mukabaga na busy muze muzana ifaranga mutanga ibyacu mubitange se mubitange zose nibidatangwa ni ikibazo nimutabona umwanya wo gusenga. None uko bihagaze gute? Haleluya. Aho ni mu bikorwa baramije Imana. Ikindi kandi twaravuze ngo ibyo dukora byose, haleluya, ibyo dukora byose turamya Imana tubikora bivuye ku mutima. Haleluya. Niba utange bivuye ku mutima. Niba usenge bivuye ku mutima. Niba uririmba bivuye ku mutima. Yesu yabwiye wa mugore w'umusamariya akaza aramubwira ngo igihe kirageze ubwo abasenga data bamusenga mu kuri no mu mwuka. Igihe donc igihe kirageze abantu ndibaje gusengera ku misozi ngo bagiye kuri uyu musozi ngo bavumbuye undi, kandi ni byiza mwebwe niba bakishaho, twebwe ntibishoboka nta ukija ku musozi, ariko ni byiza niba mubifite. Ariko mukujayo musenge bivuye ku mutima, timusenge kubera agahara, timusenge kubera ikigari, uzusenga bivuye ku mutima. Kuko ijambo ry'Imana rivuga mu Bafilipi 4:6 ngo ntitukagira ico twiganye ibyo dushaka ngo bimenywe nayo, ngo tubisabira ngo tuzingingira ngo kandi dushime. Imana ishimwe umva umutima umeze. Hanyuma kubera ko ibyo dukora byose bivuye ku mutima turaza kubivuganya ukuntu umuntu azagororerwa. Uyu munsi rero tugiye kuganira tuvuge ngo amen. Undi muntu waramije Imana mu kuramya usenga no guhimbaza cyangwa kuririmba ni Paulo na Sila. Paulo na Sila ngo bageze i Filipi tuvuge ngo amen. Imana yasanzwe yabateguriye umudamu bita Lidiya. Aha niho hazahanyemeza ko abagore bahamagawe
mwabadamu mwe muze musoma Bibiliya, muze musoma Bibiliya. Mu bantu b'inkingi bari b'Ifilipi baza bavuga, Lidiya arimo n'uriya muhungu wari ubacunze na wa mukobwa ari kugenda avuga inyuma yabo ngo aba nabagaragu b'Imana mu bumve ko baravuga iby'agakiza, turaza kumuvuga. Abo bantu nibo nkingi za Filipi, y'itorero ry'Ifilipi. Paulo ngo igihe bara muri Asiya bari muri gahunda zo gukomeza kubwiriza, nta gahunda bari bafite yo kuja mu Burayi, ngo nibwo yaryamye ngo abona umuntu ari kumuhamagara ngo babatabari Makedoniya ngo barabakenesha. Hallelujah. Yewe Makedoniya turabakeneye, dukeneye ikiyumbe, dukeneye abakozi b'Imana, dukeneye abashumba, dukeneye ubutumwa bwiza, ngo turabakeneye. Ako bageza bumva Imana. Ubu ni mukubwira abantu ngo hari uko narose ngo arekisi zose nyabona. Niba ntibageze bakinisha ikintu kubera ko bari mu irembo ry'ijuru, bavuganaga n'Imana gabo ntibari bafite ibicupuri. Wenda ngo mbone ibitari byo. Iwe yageze avuga akavuga ngo iyi message ivuga uko n'ukuri Imana yavuze. Jewe mfite soko kuri rugari yigeze kubona ngo igitagangurirwa kiza. Igitagangurirwa cyama kiza mu nzu. Yamavuga ngo iki gitagangurirwa ngo kije kumbwira ko umwana wanje yarenze. Igitagangurirwa. Agiye asanga umwana yagiye muri koma. Ngo buca umunsi umwe hama haza inzoka. Inzoka ikazama yiruka gutya. Inzoka mu nzu ngo yamize mu maguru ye. Ngo abantu baravuga ati twice inzo, ati muyireke. Yaje gutanga message ya nyirayo ugiye gukurikira. Ameze nk'iyi nzoka. Mugira ikiyo. Uko mugira ikiyo. Wabona inzoka ikaza mu maguru yawe, yamababwira ngo muyireke. Ya nzoka yamayongerera kata muri gashasha. Uko ni iwacu gako ndababwira izabaye iwacu. Ko ndabeshi iwacu kwivuka. Sinabwira ko twafasha abarozi. Kwebwe hari ibintu umuntu aza yumva ukareba, ya nzoka yamisubirayo, nyirayo yamaze. Bite mama we ntiwomenye Imana. Tuwomenye Imana. Umunsi umwe ngo abarozi baramutera aryamye mu buriri. Ngo bose yamabwira mwaje gukora iki? Ngo sajya murashaka umusatsi wanje. Ashikura gucyo umusatsi arawubaha. Bama bahwera. Ndabaganiza umunsi kandi ko murumva. Bama bahwera. Ngoranja niki cyababaye ukuye umusatsi muzamukenera ngo uzobamarira iki? None ko bahwereye. Erega n'umusatsi w'abakiranutsi urimo power. Apane yawe ngo barakogoshe ngo igice cyose baza bakijana. Uri umunebwe ntuzi usenga. Ngo bama baza ngo baranyogoshe. Burya Satani ntiza yinjirira mu busa. Kandi koko hari igihe Imana yoyemera ukaza. Zoshoboka pe. Ko boza bakakogosha, ko boza bakaguha. Ariko Imana izibemerera bakaza kugira gusa bibereke kukomeye. Muze mu mukoro ariko ntibishoboka, arakomeye. Twari tuvuze ukundi Imana izikwereka gahunda. Akaba ndaje kure mufashe ngaruka gura tutisha umwana. Barabahamagara ngwino nyabo. Yamabwira bene sati ntabyo kongeraga kuja handi. Imana yadukeneye Makedoniya. Bama bambuka Makedoniya. Imana yamibategurira umugore bita Lidiya. Ariko ndamukunda. Lidiya narahwereye kandi ngo yari umugore w'umukire, apana umukire. Ngo acuruzaga imyenda y'imihenge. Yari boss kasi. Akambika abami. Yari igihume cy'umugore. Ariko ngo bamasanga Imana kera yakuyeho gate. Erega ndaca Imana idashoboye ntahita zigutegurira. Uko nukuri. Imana se nitagira abantu bo gukingurira gate. Muturize Imana. 16:11 nuko dutsukira Tirowa turahobora imbereza tugite Isamotiraki. Bukeye bwa tugeneye Apoli tuvayo tugera i Filipi n'umudugudu wa mbere wo mu ntara y'Makedoniya wubatswe n'abaroma bahimukiye. Nzashaka ngo dusome kugira ngo abantu bumve. No bivuga mu mutwe ukuntu yabahasa akavuga ati ngwino nyabuna niba mubona ko nemeye muze mbajane muze. Umugore
kandi ngo abe mu rugo bose bamabatizwa. Ndakubaza ngo se harimo umugabo iyo nzu yose yamibatizwa? Nyuma y'ibyo by'abagabo n'abagore tubimbaza, inzu yose yaremeye bavuze Lidiya irabatizwa. Oya z'ubupfakazi ntabyo birizi ntabyo ntimuvuga ubupfakazi, birekeye ibyo Bibiliya itavuze ntukaze ubivuga. Ku munsi w'isabato tuva mu mudugudu tujya ku mugezi inyuma y'irembo, dukeka yuko hariho ahantu ho gusengera. Turicara tuvugana n'abagore bahateraniye. Umugore witwa Lidiya waguraga imyenda y'umuhengero mu mudugudu witwa Tuwatira, wubahaga Imana, aratwumva. Nawe yari umuramyi, nubwo yari atarasobanukirwa neza ariko yari umuramyi, ngo yubahaga Imana. Yumvisha ukuntu twatugira aratwumva. Kandi ikintu ukundira abadamu iyo twumvisha tuza tubwira n'abandi uko nuko. Hari umudamu ucumbikiye mama we, mama Eliyo Imana iguha umugisha, karazana akazana igikundi kimwe ngo caje kunsuhuza, kikansuhuza kigasubirayo, akazana aba mama ni sawa. Iyo wumvisha ibintu ni sawa, ni sawa. Iyo batumvisha ibintu uzohebe. Umwami Yesu amwugurira umutima kugira ngo yite ku byo Pawulo yavugaga. Amaze kubatizanywa n'abo mu rugo rwe aratwinginga ati, niba mubona ko nizeye Umwami Yesu by'ukuri, nimuzi wanjye mucumbike. Araduhata. Bagore buziye kura baza bahata abashitsi. Apana ngo urye cyangwa ureke, uzuhata umushitsi umuhati. Umuhati abantu ngo ndibaci moje ngo iyo umuntu yanze kujya nyine ngo kuriya nyine ngo byabyanze. Yewe wa mudamu we wa muntu we, abantu ko batagihata abandi ngo none se ko yaje ngo twarangije ngo nabonye nta gahunda afite ngo waza tukajya yewe ngo ko mbona hata umushitsi. Aburahamu we yakoreye abashitsi protokole, yacumbikiye abamarayika, kazareba ko inyama zashize ngo abonge. Arahagarara, niwe mugabo nza numva muri protokole wahagaze. Protokole zuba kenshi mu gusanga bamwe bicaye, nta mu protokole uza wicaye. Iyo abashitsi bahari ukomeza ugacunga, amata ataba make, amazi ataba make. Yamabwira Pawulo ngo niba wabonye mu mutima wanje yagiraga ikiyoga cyo kureba bamwakiriye neza, ndagusabye ngwino ucumbiki wawe. Ngo arabahata, sinzi inshuro yababwiye. Niba yaravuze ati nyabuna we ariko dukeneye abagore bahata abantu mwitorera. Abagore nibavuke, abagore ba Donayi mugire gutya. Nadia we Imana iguha umugisha ma ako kuragira neza. Nadia yicaye ni igihume. Nadia ari muri protocol, ariko uwo mudamu yankoreye ikintu nanje azoza i Kigali. Karakora ibintu ngo ntashaka kunsiga ngo Donayi yomenya ko yansize. President mufite abantu wa ngo ntashaka kunsiga. Umuntu w'umugore wasize abana. Imana ijiwe ihataye. Hanyuma nibwo bakomeje ngo bukeye bajya aho basengera, bahura n'umuje utewe na dayimoni ngo wungukiraga bashegusha. Ba Pawulo uko bagenda bavuga nawe akaza baje inyuma ngo abantu mubumve ngo nabagaragu bisumba byose uko barababwira ibizagakiza. Ngo akomeza kubivuga, Pawulo avuga ati yemwe kunyine turakomeza twemere dayimoni twamamaza. Abandi iyo bababwiye ngo muri abakozi b'Imana zanga yikwaza, abandi ngo bazareba wamubwira ngo ni umukozi w'Imana, kuko muri ako kantu kokongoza kakagukura mu bwiza bw'Imana. Petero yigeze kuvuga ngo kubera iki muri kudutangarira nkaho ari twe twahagurukije kiriya kirema, si twe. Ariko abandi bararemereye bigize Imana, aho kwereka Yesu abantu bari mu kubiyereka ngo muze muturebe, si mwe. Niyo mpamvu habaye ibibazo. Niyo mpamvu muri mu kumenya uwabatumye. Yesu ni sobuja, ni databuja. Uzubwira abantu ngo dore ndi mu kazi, dore wantumye. Abandi gusa niba kuvuga ngo uri umukozi w'Imana, uzumenya baba bakuvuga ngo uri umukozi w'Imana, umenye. Yamavuga ati uyu muntu dayimoni ndagutegetse ngo umuvemo.
amaze ngo bamba bahomba, barahomba igihombo kiraba turashize, amaze ngo basebuja barababara. Yego umuntu yokuramo abantu abadayimoni bo kuvuga neza, bashebuja bagahomba. Abadayimoni bose babatumye kuvuga neza, abakozi b'Imana mutabifite muhombe, dayimoni bavemo. Nzoza mbivuga mpasome, kugira mutamenya ko ndikwinginga, ndavuga nsome. Bukeye tujyaho abasengera, duhura n'umujuri uragura utewe na dayimoni yungukira bashebuja cyane n'ingemu. Uwakurikira Paulo natwe arasakuza ati, aba ni abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira inzira y'agakiza. Iminsi myinshi aguma kubigenza, ariko Paulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati, ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, muvemo. Ako kanya muvamo. Ako Paulo, uri umugabo wowe uzumenya bavuga bitavuye ku mutima. Mukozi w'Imana we ukamutega nyine ngo peka akavuga ati, mwebwe ko murungukira basobuja mu izina rya Yesu. Abantu bose bazavuga ururimi rwo gushekera abakozi b'Imana bitabarimo, abo badayimoni babavemo. Kandi ibi bintu ko birakora. Bashebuja babonye yuko ntandamu bakibatezeho, bafata Paulo na Sila barabakurubana babajyana mu iguriro mu batwara, babashira abacamanza baje kubafata. Aha niho twavuze bageze mu nzu y'imbohe, ngo barasenga bararirimba, ngo izindi mbohe zirabumva yemwe. Ngo izindi mbohe zirabumva, bararamye bakubita isengesho, bararamye, wakuabudiwa, wakuheshimiwa. Ni wewe Baba we, Mungu wa Israeli Baba we, urakwiriye wa Mana we. Bakubita isengesho ngo umushitsi wamumanuka, inzira nyeganye, ariko kuramya kuvuye ku mutima. Uzi impamvu bari barakongejwe, bari bafite imbaraga z'umuzuko. Numvishe ko twabivuze ubuhamya bageze batanga. Paulo akavuga ngo yabonekeye Kefa n'abarya 12 na 500 n'intumwa na ba Yakobo nanje ni nk'umwana w'icenda. Ibo bari bafite kuko ngo niyo message abantu bahoraga bakurikira bashaka kumva. Bageze bavuga umuzuko, bagatanga n'ibihamya ko yazutse. Nasomye akantu kanejeje, cyagiye bagiye gutora usimbura Yuda, ngo baravuze ngo mutore mumenye ko yabanye na Yesu. Yabonye aho Yesu azuka, yabonye aho Yesu abatizwa, umvaga kriteri bo bageze bagenderaho. Umuntu utora usimbura Yuda abe yarabonye imirimo Kristo yageza ko, abe yarabonye aho Kristo yabatijwe, abe yarabonye aho yazutse gutya, aba afite ibihamya. Noneho ubu ngubu hari mukuza umuntu gusa ko ayangara ngo kera ngo bamuhaye ubushumba, ntituzi yavuye, ntiyigeze amenya iby'Imana, batu amaze akaragira intama nabi. Umuyumbe waraye ukijijwe bakamamukubita mu masengesho, amaze agakora amakosa. Ubundi hagomba kubanza kukontorora. Uyu muririmbyi twinjije biti tazoduteza ikibazo, mugomba kugenzura mukamenya ko umuntu agira umuco w'abakristo, mukabona kumwinjiza mu murimo w'Imana. Kuko abantu bari mu kwangiza iby'Imana, bakabitesha agaciro, bakabitesha uburyohe, abantu bakaba barahunze ibintu by'Imana. Kuko ntafite amakuru ya Yesu, ntazi umurimo wa Yesu n'umwe, ntazi amakuru ya Yesu, ntakindagira. Kubera ko gusa yavuze ruga hano ngo yaremeye. Uwemeye sasa avuga ruga. Ngo bararirimba. Ko turavuga kuramya kuvuye ku mutima. Ngo bararirimba, ngo barasenga. Izindi mbohe zirabumva. Reka mbabwire, kuramya no guhimbaza kwacu iyo kuzuye umwuka w'Imana, izindi mbohe zazitumva. Abagowe baza baruhuka, abaremerewe bazakira imitwaro. Nimuririmba indirimbo ukabona umuntu ararusha, izaba itavuye mu mbaraga z'Imana. Ariko nituririmba tukavuga ngo uri Imana yo kwizera, abantu bagaseka, izaba ivuye mu ijuru.
indirimbo z'Imana no gusenga kw'Imana kugomba kubohora abantu. Saho byasigariye. Naratangaye kugeza no ku murinzi wari ubarinzi. Mwumve kugira ngo musorezeho. Tuvuge ngo amen. Nuko uwo murinzi kuri 27:16 kuri 27 uwo murinzi arakanguka abonye inzugi z'inzu y'imbohe zikingutse, agira imbohe ngo ziracitse, akura inkota ye. Nuko agiye kwiyahura, Pawulo avuga ijwi rirenga ati, wikwigirira nabi, twese turi hano. Nta muntu w'umuramyi utuma hari abarimbuka. Imana ishimwe ko aya magambo mpanyahuza neza. Iyo twaramije Imana nta muntu ushobora kurimbuka. Oya, abantu baza bumva Imana. Kuko wa murinzi yahise avuga ati ndajahe, noneho yagereza yose bacitse, ayiwe ndahumiwe, ndajahe. Pawulo yamamubwira ngo ntugire ico tuyiyahure twese. Erega ako Pawulo ni ikinya. None wewe wobona nk'akayira ko gucika, wasenze wotoroka bakakubura. Yamavuga ngo turi hano, tiwigirire nabi, nta numwe wacitse. Nizi mbohe twazibujije zose zirimo. Nimwe mwakingura urugi se. Nika bazibwiye ngo ni kwa mfano mwicare, tegira usohoka mudateza akavuyo. Mudatumu iyi mbohe bayica, mwicare. Uyu murinzi bamwica, mwicare mwese. Ngo yamaze aravuga ngo none ngire gute? Tuvuge ngo amen. Kuramya gukora Imana ku mutima kuza kugarura iminyago. Baramusubiza bati, izera umwami Yesu urakira ubwawe n'abo mu rugo rwawe. Bamubwira ijambo ry'umwami Yesu n'abo mu rugo bose. Mu gicuku cy'iryo joro arabajyana abuhagira inguma, ahera ko abatizanywa n'abe bose. Arabazamura abajyana iwe, arabagaburira, yishimana cyane n'abo mu rugo rwe bose kuko yizeye Imana. Ko murumva umusaruro wo kuramya. Nasize akantu yaravuze yarababwiye ngo batware ngwiriye gukora nte ngo nkire. Ese kuri abari bahindutse gutabatware ari ubafunze. Kuramya iyo twaramije Imana mu kuri no mu mwuka biduha icubahiro. Haleluya. Amen. Biduha icubahiro umurimo dukora abantu bakawubaha. Kandi nta nubwo ari icubahiro cyacu kiba gishaka ngo kigaragare. Hagomba kugaragara icubahiro cya Kristo twahagaragiriye nk'abagaragu be. Icubahiro c'Imana bakazavuga ngo ni ukuri bari abantu barimo Imana. Bari abantu twababonyemo Imana, bari abantu twababonyemo Imana. Hari umuntu wavuze terme nziza aravuga ngo abana bavuye imurenge ngo batumye bamenya Imana. Nzanezerwa kumva agiye gupfa. Imana ibaha umugisha yeme, bashumba mwe, Imana ibaha umugisha. Ngo batumye tumenya Imana ngo ntiduteze kuyireka. Kuriyaga muza mukora ibintu mutazi. Kurya muza mugira gutya. Abantu bamenye Imana bitangaza byarabaye. Haleluya. Ibyo nivyo bikwiriye umuntu akazavuga ngo namenye Imana kubera kanaka, kubera Imana namubonanyemo, kubera kuramya nabonanye, kubera mbaba musuhuke n'abandi benshi ese ninde hano Peter n'abandi abona mpambona mu maso yanjye. Muramye Imana ijuru rikinguke, abantu babohoke, abafite ubugumba, abafite ubukene, abari mu bupagani babona Imana bakizwe. Dukeneye ko abantu bazoja mu ijuru. Nta numwe kuko Yesu yasize 99 aja gushaka imwe. Ngo kandi yayibonye ngo ijuru ryishima, impundu zikavuga. Dukeneye ko abantu bagaruka kuri Kristo kubera kuramya no guhimbaza. Muri Yoshafati dusoza akantu kanyuma kamwe mvuga naho kaza gatuma iyo twaramije Imana ngo bizabizana igitinyiro. Tuvuge ngo amen. Amen. Bitera igitinyiro, bizana igitinyiro. Kuri uwo murongo wa nyuma aravuga ngo igitinyiro c'Imana kiba 20 kuri 29 Yoshafati, aho ngaho nyine harangiza. Ni ingoma za 2:20 kuri 29. Igitinyiro c'Imana kiba ku bami bose bari muri ivyo bihugu ubwo bumvaga ko Uwiteka yagwanije ababisha ba Isiraheli. Nuko igihugu ca Yehoshafati kiratuza kuko Imana yamuhaye ihumura impande zose. Amen. Iyo twaramije Imana mu kuri no mu mwuka tugira igitinyiro c'Imana. Uko nukuri. Ako muzi igitinyiro. Imana ari yarapokeje abanyesera ibintu bibiri. Igitinyiro n'igikundi.
irababwira ngo muzoza mugenda ibyo bizosiganwa nawe kubera ko muri abanje igitinyiro n'igikundi kizohorana nawe yemwe muzifuza igitinyiro n'igikundi umuntu utagira igikundiro mu isi ni ikibazo no kubaho utagira igitinyiro ni ikibazo ariko ngo kubera icyo Imana yari ikoze muri izo ngabo kubera ububasha bw'Imana bwavuye mu kuramya no guhimbaza ngo Imana itanga igitinyiro tuvuge ngo amen igihugu cyose ngo gihabwe ihumure haleluya kuramya no guhimbaza kwacu gukomeza gusengera mu kuri no mu mwuka nitubikomeza nitubigendana bizadutera igikundiro bizadutera igitinyiro tuvuge ngo amen ibyo binuga birakomeye nubwo tuba tuvuga buke ngo igitinyiro n'igikundiro ni ikintu gikomeye tugomba kugira abagabo tugomba kugira abagore tugomba kugira abasore baramya Imana buzuye igikundiro n'igitinyiro uko nukuri ndi kubivuga buke ariko bigomba kuba bikomeye umuntu akajya kubona akakubaha tagufate nk'umupagani takubonemo ingeso z'abapagani akakubaha kavuga ngo uriya ni umukozi w'Imana ntagukomeza kumukinisha igitinyiro cy'Imana kigendane nawe haleluya ni bande bagomba kuramya Imana ni benshi byaremwe byose bigomba kuramya Imana abamarayika bagomba kuramya Imana haleluya ibizima biza biramya Imana amakerubi n'amaserafi ni ibintu byinshi bigomba kuramya Imana rero bubo Imana yagiriye neza nawe ingabo zose zigomba kuramya Imana abanyembaraga bagomba kuramya Imana boroheje abakomeye bose bagomba kuramya Imana tuvuge ngo amen abamarayika bagomba kuramya Imana twese kubera ko turi imirimo y'Imana tugomba kuramya Imana ibagirire neza ku minsi twabanye namwe mwatugiriye neza haleluya mwatugiriye neza nta kibi na kimwe twibuka Adonai tubasabiye umugisha w'Imana ubwo muzajya muzi Kigali muri Betami rwose tubakinguriye amarembo rwose turayakinguye data azatanga uburyo abantu bongere babonane turakinguye abanyaburundi bazajya bazi Kigali turabakinguriye Gerizo turabakinguriye Mushu turabakinguriye rwose mujye muza kuturamutsa n'abari inyuma tutatubona muze muza basi mutambuke iwacu muturamutse abantu bose bari kuri kamera turabashimiye mwabanye natwe muri iyi minsi muhagaze mumeze neza Imana ibaha umugisha ibyo twavuze bitari byiza muze mugerageza abana abahungu ni beza mucuruza ubutumwa bw'Imana kandi bugere kure data wo mu ijuru abaho umugisha amen